Leti sebendi italinkampani tikhala ngekuthi umcashi wavele wabanika incwadi lekhomba ukuthi bona sebaphelelwe ngumsebenzi ngaphandle ke kwesexwayiso noma ke inotice. Lokunye ke leti sebendi letikhala ngakho ukuthi umcashi wabo akabaholeli ke imali yabo lephelele njengoba ke bese kuyinyanga yabo yekugcina kanti ke nabafika emahhovisini ukuthi okhulumisana naye umcashi bakhanza ke ukuthi sekuneti sebendi letinsha bathi bona ke abasabadzingi ngoba bangetulu kweminyaka le-40. Leti sebendi tibese ke tiya khona emahhovisini akaSimakhi kuyocela ke kweluleka. Ngulapho ke umsakazo wechannel eMaswati ufike wakhulumisana nasinye saleti sebendi lesingakathanzi ukuvela kanti ke ubeke kanjena. Bathi nje sisebenza une-normal day kwathi ngabo-2 baseva ngetincwadzi kanti ma-contract bese kakade asiphelele. So basi-advise basitshela ukuthi ngoba seniphelelwe ma-contract esikhundleni basinothise ukuthi okay nyalo-ke seniphelelwe ma-contract kutawende kanje bavele baseva ngetincwadzi tisho ukuthi sesiye ekhaya bathi-ke badasikubita nangabe kusho ukuthi basithiyo. So kwase kuba buhlungu-ke nasesithi sesiyayo egedeni kwathiwa-ke eyi kusukela namhlanje nina asisanidzingi. Number 2 asisadzingi laba above 40 samangala thawu kanti sesitawusebenzaphi sina ngoba sibadzala akusasacasha abantu above 40 wasala-ke imali yethu-ke futhi leyo nasesithi-ke sekufanele kufika ipa-payday seyiyangena-ke imali nayingena imali seyiyashoda sebasitshela ukuthi-ke batasiprocessela imali sesize sesidze lesikhathi kanti phela sicashile lapha akusidza Etindzabeni te-channel yeMaswati nginginondobeko uthabetse nginanodladla thwala sikumathapha.